Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayanda ada mengikuti akan kalamnya grup ini dan mungkin terpanggil untuk menjawab pertanyaan Ananda Syahril sekalipun beliau mengajukannya kepada orang lain. Jadi biarlah Ayanda sendiri yang menjawab mengenai kalamnya Ayanda yang disampaikan oleh Haji Wok. Al-Quran ada berfirman, tidak kujadikan makhluk ini melainkan untuk beribadah. Jadi muslim-muslimat, para pendengar, para budiman yang dirahmati Allah sekalian. Pada tahun 1982, umur semasa itu 20-an mungkin, saya telah ke Indonesia membeli terjemah Quran dalam versi Indonesia di Surabaya tahun 82. Jadi apabila dikaji, dilihat, ditengok, ditilik, dipandang, diperhalusi, terjemahan dalam versi Indonesia ini lagi mendalam akan maksudnya, lagi tepat akan terjemahannya daripada bahasa kita. Bahasa kita, bahasa Melayu, bahasa Malaysia ada menyebut tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Tapi di dalam bahasa Indonesia yang diiktiraf, yang ada cop kelulusan, ya, dia menyebut tidak kujadikan jin dan manusia untuk mengabdikan diri kepada Allah. Perkataan menyembah dengan perkataan mengabdi. Menyembah dengan abdi ini berbeza. Kebanyakan terjemahan kita di Malaysia menyebut beribadah. Adapun rata-rata terjemahan di Indonesia menulis mengabdi. Jikalau kita menyebut perkataan menyembah, pada peringkat awalnya boleh menyebabkan bermaksud ada yang disembah, ada yang menyembah. Ini yang dikatakan menyembah. Seumpama rakyat menyembah raja. Menyembah ini ada dua pihak. Satu yang menyembah, satu yang disembah. Ini dikata sembah. Jadi alangkah cantiknya terjemahan bahasa Indonesia dan kebanyakannya sudah diguna oleh ulama-ulama kita di Malaysia ini dengan menyebut tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan kepada Allah. Jadi maksud abdi di sini iaitu hamba sahaya. Hamba abdi. Hamba lagi abdi. Itu dikatakan hamba sahaya. Dahlah hamba, abdi lagi. Abdi ini artinya hamba yang tak ada apa-apa. Sekalipun bini kita pun boleh dipakai, diguna, dibuat teman tidur oleh majikan kita. Ini di tahap hamba. Apalagi nak ada harta, tanah, kereta, rumah. Jauh sekali. Hamba abdi ini
Jikalau ada bini sekalipun, bini kita tu boleh diguna oleh majikan kita bagi menggambarkan abdi ini seorang yang tidak punya apa-apa. Jadi benarlah Allah kata, tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk mentiadakan dirimu, untuk menghambakan dirimu, untuk mengabdikan dirimu, untuk menjadi sahayakan dirimu. Jadi apabila abdi, artinya tak ada apa-apa. Hamba lagi abdi. Ini dikatakan sahaya. Hamba sahaya. Tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Untuk menjadikan abdi ini untuk mengkosongkan dirimu kepada Allah. Untuk menyerahkan 100% dirimu kepada Allah. Untuk memfanakan dirimu sehingga bakak kepada Allah. Untuk membinasakan dirimu kepada Allah. Ini baru dikatakan menjurus kepada fahaman ilmu hakikat makrifat. Jikalau kita bermaksud kepada beribadah, artinya menyembah, membuat solat, ya, mengerjakan sembahyang. Ini yang kita tanggapkan. Sebetulnya tanggapan kita itu bukan sembah menyembah. Sembahyang ini maksudnya mentauhidkan, mengesakan Allah. Jadi kalau sembahyang ini bermaksud, ya, kita bersolat, kita bersembahyang untuk mengesakan Allah. Jikalau mengesakan Allah, maksud sembahyang itu betul. Jikalau sembahyang bermaksud sembah menyembah, itu salah. Fahaman kita ini pun banyak yang kita tak sedar, menyebut dengan cara tak sedar. Menyebut dengan sesuatu yang kita tak faham pun. Kita tak tahu pun apa itu solat. Lalu kita sebut solat itu menyembah Allah. Sebetul solat bukan suruh menyembah Allah. Kalau menyembah, ada wujud yang menyembah, ada wujud disembah. Artinya ada dua wujud di situ. Apabila dua wujud, maka syiriklah kita. Wujud kita dan wujud Allah. Syirik. Macam mana untuk menghilangkan syirik? Solat itu bertujuan untuk mengesakan Allah. Ini benar. Solat untuk mentauhidkan Allah. Itu betul. Apabila kita tauhid Allah, mengesakan Allah, artinya mentiadakan diri kita. Ini yang dimaksudkan abdi. Mentiadakan diri kita. Menghambakan diri kita. Jadi ananda dikasih sekalian, terjemahan juga mempengaruhi ilmu kita. Jadi saya membaca terjemahan Malaysia, kebetulan terkejut melihat terjemah dalam bahasa Indonesia, dia menulis mengabdikan diri. Tuan-tuan boleh rujuk banyak. Kalau Indonesia 90% mengabdikan. Bukan menyebut menyembah. Jadi kalau sekalipun kita menyebut tidak kujadikan jin dan manusia untuk menyembah, untuk beribadah, boleh. Tetapi maksud ibadah di situ bukan bertujuan menyembah dan disembah. Beribadah di situ bagi menunjukkan untuk mentauhidkan Allah. Itu benar. Mengesakan Allah. Itu betul. Ya, itulah untuk mengelakkan kekeliruan. Bolehlah tanya ulama-ulama, kebanyakannya pun telah mengguna pakai perkataan mengabdikan diri. Tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulangi lagi sekali, abdi ini mensahayakan diri. Mentiadakan apa-apa. Tanah milik majikan,
Rumah milik majikan. Ya. Bini kita pun milik majikan jikalau kita menjadi hamba sahaya. Kalau zaman-zaman dahululah. Sekarang ni dah tak ada hamba abdi. Itu saja nanda. Assalamualaikum.